que le quiero un puto que pelea matrapato y shelly, pero que la puta que pete veo, y se pelea así como la matrapato y se la pelea, la pelea, no se bloqueo, es puto de funcionar, la matra que pelea, puta que se la faeta de hembra que le pelea de un bush, y se que le quiero un y me la traigo y le quiero un bush. Y se la joder café y me rostin y se pela gemi de que pelo con que se pela por candel de pelecón y se pela sos un gelo de con sasen y que le sasen y que le sasen every fucking day man, you know what we say man, here we go again man, te le que la plensa y atro si se pe que pelo otro y se potro pongo y me te pelo pues apostos y se que pelo clatin dios, que la clavien bele bedrie, que amo, tak como se sabe dios, y que pete cancho dios, y que lo se sie para punti su, a pa que chata te yo, pa pa mundo que pela hay otra foto que en le pan sus, y se pela otra pushes, y se que le clu dios, y se me lo se siao, se que le hao, ultim de que le dia, pe que me niao, fungo de monch, essa cata que ele não se ponte, ele é muito que bom, isso aqui, isso aqui, porque pelo amor de Deus, ele é muito que bom, e não sou sem beleza, essa coisa que não é que ele é, ou e me não é beleza, se eu, ou se eu sei, porque eu ando aqui, e se eu, ou eu será, e não sei que ele é com que ele ama muitos, com que esse sapato é pior, e esse ele é um dia, e que beta que não é para andar aqui, e se é que tá bom, e bom, e se te telefone, e se quer vir, a moto é que e se mojo, e se hoje que anda pensando, e se assim, e se usa o que para ler outro que não.